Hai लोगोफोर खुलुमबाय गिबियावनो बयखौबो आंनि YouTube चेनेलाव बरायबाय आसा खालामो नोंथांमोना गासिबो इसोरनि अननायाव मोजाङैनो दं दिनैनि भिडिअखौ बानायनायनि जाहोनानो जादों बिमाया भागिनारनो ओंखाम दौनो थांगोन दा जों ओंखारबाय स' बिदिब्ला नोंथांमोना अननानै भिडिअखौ जोबजासे नायलांबाय थादो नाय लोगोफोर जों थांगासिनो दं जारिपारासिम जोंहानि बिबनांनि न'आ जारिपारायाव दै जाजोबथारबाय लोगोफोर बिराद अखा हादोंमोन दा जों सफैबाय ओंखारनोसै गारिनिफ्राय Mama ginaw ni. Ipalya na si Dulay. Mama na ginaw. Ini mama. Aman, kami. Ay, na. Didi. Salay ko ba diyan mo didi? Mama. Ini si Menjabay. Mama mobile main sudah. Aku tuh mainan kalau gak ikan nih.
Nay đâu lại dễ. Saya masih lay-lay di kuat dia ya sabar sama dia. Mana kuat itu kan dibuang. Mai mana apa ya? Bisa lah nih. Mana sih? Jadi ya baik-baik berteh ke bawah akan judang dua. Apa benar? Benar kursi ya juga akan judang mana mau. Benar. Ya, ada. Munu sawar wo, ente ay munu ya. Mele nana mele. Kali ke bodo na. Jadi nama sulah bandar. Wah. Ah,